Wā hākinakina i a ianei e te iwi, kei konei a Tūmamao Harawira, tēnā koe e hoa. Nā, kia ora Scotty. Tuatahi, he mihi tēnei nāku i te tika o āu matapae i tērā wiki mō ngā Tigers me ngā Roosters. Oh, tika katoa aku matapae i ngā wā katoa, e mara. Mō te wā tuatahi i tēnei ao. Tērā wiki tērā, tēnei wiki tēnei, he wiki hou. Titans ki ngā Roosters ā te pō nei, Scott Prince rāua ko Matty Rogers. Ngā tautōhito Titans. Arā, ki a, a, ngā puanani tami heihei nei, a Rod, a Todd Carney rāua ko Mitchell Pearce. Nā, kei reira pea te tino pakanga, nē, me te mōwaiwai o te waha ki te mātaki i ērā ta, kaitākaro e pakanga ana ki a rātou anō. Ko te tino, ki a au nei, ko te tino kitenga pai ko, ko Scott Prince ki a Jamie Soward. Me kī, ko, ko ēnei tokorua nō te iwi moemoeā, me kī, ētahi o ngā tino whetū o te whakataetae NRL, Anā, ā, i, i whakauru tahi rā, rāua me kī, ki roto i te tīma, me kī te iwi moemoeā, nō reira, koirā tētahi o ngā pakanga nui, engari, ā, e tika ana, ā, kia, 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 kia tukuna rāua kia, kia pakanga. Tigers ki ngā Dragons ā te pō āpōpō, ākene pea koinei te tino tākaro e kaingākaunuitia nei e tātou Aotearoa nei i te mea kei reira Benji Marshall e ārahi ana i ngā Tigers. Kei te pakanga ia āpōpō ki a Jamie Soward o St George. Ko wai katoa i roto i tērā pakanga? He rerekē te āhua o ngā kaitākaro e rua. Koirā te, te kitenga matua i tēnei wā tonu. Kei a Jamie Soward mō te whana i te pōro, ā, kei a Benji Marshall mō te oma i te pōro. Nō reira, ā, he rerekē te mahere rautaki o ngā tīma e rua, engari kāre e kore ka kitea te iwi moemoeā e pakanga ana ki te iwi Māori, me kī kāre he tūāhuatanga i tua atu i tērā. Ko au e mea ana Titans me ngā Tigers, pēhea koe? Ki a au nei, kei te, kei te aroha atu ahau ki te kapa Ngā Tame Heihei, ā, anō hoki ki te kapa Taika. Nō reira, ki a au nei, i, i roto i te whiringa toa, o te tau nei mō te whakataetae NRL, ko ngā tame heihei ki ngā taika. Wā poto noa iho, ITM Cup, Waitaha ki Te Whanganui-a-Tara, koirā pea te tākaro nui a ēnei rangi whakatā. Kua whakatakahia atu a Sonny Bill Williams, engari katoa tonu a Waitaha, nē? Ki au nei, kai te whakaae au ki tērā o ngā kōrero, ā, kua mōhio kē tātou i roto i ngā tau, me kī, maha, 20, 30 tau kua, kua taha atu, ko Waitaha Tē tīma ki a au nei, mōhio kē ana tātou ki ngā kōrero mō Tāmaki i roto i ngā tau 80, 90, engari ki a au nei ko Waitaha te rohe me kī, te ūkaipō, te tūrangawaewae o te whutupōro, ki a au nei katoa a Waitaha. Ka pai e hoa, pai tonu te kōrero ki a koe. Kia ora. Kia ora rā Tūmamao. Hoi anō.